Чӳк уйӑхӗн 17-мӗшӗнче Шупашкар хулин администрацийӗн пуҫлӑхӗ Денис Спирин тӳрӗ лини ирттерет. Кун пирки вӑл телеграм-каналта пӗлтерчӗ. Шупашкарта пурӑнакансем хӑйсене кӑсӑклантаракан ыйтусене 10:30 пуҫласа 12 сехетчен ыйтаяҫҫӗ. Вӗсен 23 50 06 телефон номерӗпе шӑнкӑравлама та май пур. Тӳрӗ линине социаллӑ тетелти «Уҫӑ хула» ушкӑнра курма пулӗ. Денис Спирин кӑҫал иккӗмӗш тӳрӗ лини ирттерет.